Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Hari ini saya nggak mancing teman-teman, sedang mengalami dilema saya. Dikata tega ya bagaimana, dikata enggak ya kasihan. Ya cuman bagaimana gitu ya. Mudah-mudahan ini dia kagak jadi dendam, enggak jadi sakit hati, enggak mempengaruhi yang lainnya. Ya mungkin emang udah nasibnya gitu kan, emang udah takdirnya gitu, apa yang boleh buat gitu ya. Lo jangan ada dendam sama gue, jangan ya, jangan ada rasa sakit hati ya. Namanya takdir mah nggak bisa dipungkirin, barangkali emang udah takdir lo kudu nerima gitu ya. Ya inget ya, lo jangan jadi sakit hati, jangan jadi dendam. Bongan katanya diala-alain, diempanin, dikasih makan pakai menir, pakai lumut, entar anu ge diginiin tuh ya. Ya emang udah nasib, namanya takdir gitu. Jangan lu gentayangan kalau gitu lewat ngimpiin, nakut-nakutin gua, jangan ya. Emang ini udah berkali-kali gua bilang emang udah takdir, kudu nerimain wayahnya. Ya enggak ah, tega ya tega ya, lapar teman-teman. Ah, wayahnya Bon, wayahnya Bon, mohon maaf gua Bon. Hehehe, gua pengen tahu makan lu Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, gendeng lu enak Bon. Tahu gitu mah dari dulu lu gua makan. Enak teman-teman. Ini laba Bon, tembok Wates ternyata enak. Oh, mancing soal di Wates loh. Gede-gede. Mancingnya kudu sabar. Jangan mancing baru 1 jam kagak makan pulang. Sabar mancing mah tuh. Makanya lu kalau gua pancing suka gua panggil-panggilin, Bon. Bon, makan Bon, makan Bon, gitu kan. Maksudnya ntar lu gua makan, Bon, lu gua makan, maksudnya gitu. Enak banget ya Allah, enak banget dah.